Hello, my name is Kikon. Abnian saise HornbillTV. Ida nagamis news roundup chanai do. Business Owners Association of New Market Timobra aji Sales Tax Department laga officials kan opor complaint kurishe. Taikan business kura malik kan opor tax loi thagya karne proper challan issue na kurigina. Association laga Media Secretary Levito Semabra kushe Sales Tax Department bra New Market Timobra laga business malik kan dogo tax collect kuri thakado proper challan na digina ja 2 sal bra loi ahya se kushe. IB detail report sawo reporter Jivan Rai lode. Laga officials kan pray gana new market te tax uthawle start kursi kursi aji morning te to time te new market laga gambura aro new market business owners association takhan dole itu kotha dolo against ulaise to itu kotha te takhan olop jhamela ulaise ai ami kan detail te itu tax sales tax law port itu kotha janibo itu jhamela bi janibo ete ami kan lode takhan la media secretary ase business owners association new market laga I details te janibo. Yes sir, welcome to HornbillTV. Yeah, ami kan janibo paru kila jhamela ulaise sales tax aro apni association majote. Acha since from 10 to 15 years they have been collecting the money without issuing any challan. So আমি খান আজি তো আহি কিনে তাক হাঙ্গি কৈছে এইটো আপনার তো কালেকশন করব কইলে আমি খান তো একো মানা নাই গভর্নমেন্ট খান লাসি একো মানা নাই হলিবে তাখান তো চালান তো না দি কিনে তাখান তো সিধা আহি কিনে পয়সা মাগিছিলে তো আমি খান তো আহি কিনে এইটো তাক হাঙ্গি এইটো তো আপনার লব কইলে তো পয়সা তো দি কিনে চালান তো দি কিনে তো পয়সা মাগিবি নহলে তো ইনিকা তো ডাইরেক্ট তো না মাগিবি কই কিনে আমি খান তাক হাঙ্গি কইছিলে তো তাতিপরা আমি খান অলপ ইনে ওলাই যাইছে তো লাইক রিসেন্টলি তাহান ইদি চ্যালেঞ্জ নদি কিনে ইদি তো সিধা আহি কিনে 1500 মাগিছিলে তো আমি খান আহি কিনে মানা কৰিছে তো তাতিপৰা আমি খান তো কোৱা আছে সিন্স পয়লা তো কিনেকা আহিছে এইটো তো আমি খান বি জানি কিনে এইটো তো এনে ছৰি দিয়া আছে হইলে বি ইমান তাক তো এনেকা আহি কিনে হৈছে তো ফ্ৰম সিন্স লাইক 15 to 10 years পেনে কালেকশন কৰি কিনে আছে তো ইটোলা ৰেভিনিউ দি ক'ত যা আছে আৰু এইটো তো কিলা পাব্লিক কেছো নকৰে ইটোলা আমি ইটো কথা কৈ কিনে তাক হাঙ্গি কৈছোঁ তো তাহান বি এতিয়া তো উপায় নাথাকিয়ে না এতিয়া তো তাহান বি এতিয়া তো চ্যালেঞ্জ ইস্যু কৰি নে যা আছে আচ্ছা চালান লাই সবতে তুই কিমান পয়সা কাটিব লাগে চ্যালেঞ্জ লাই হিসাব তো দলে তো তাহান তো দোকান তো চাই কিনে ডাঙৰ ছে তো হিসাব দি তাহান তো লো আছে লাইক কোনবা 1500 কোনবা 3000 কোনবা 2500 এনেকা কালেক্ট কৰা আছে তাহান তো এইটো ফিক্স ৰেট তো নাই নেকি এইটো তো টিল নাও এইটো তো একো ফিক্স নাই ৰেট তো ওকে আমি kan এতে কোনবা বিজনেস ওনার্স kan হুদিব পারবো তাখান কে পয়লাতে তো চালান না দে আজিকালি তো চালান ইতি আপনি kan কমপ্লেইন করব বিছে চালান পাই এনেকা কোনবা কব পারবো হয় এইটো এনে এইটো দোকান আছে তাহান রিসেন্টলি আহি নে তুই কৰালা তো তাকে হুদিব পারবো আমি kan আইবি আমি kan এতে চালান দি কিনা ট্যাক্স তো উঠাই না নুঠাই এতে বিজনেস দোকান মালিক খান লতে হুদিব আপনি kan লা বিজনেস ওনার্স অ্যাসোসিয়েশন খান প্রা কই আছে বিনা চালান দি কিনা পয়লাতে তো সেলস ট্যাক্স উঠাই থাকিছে হইছে তো ইটো তো কিমান হসা আছে কিমান মিছা আছে আপনি একবার এতে আমি খান কি কই দিবে আইছে না পিছে তো তাই কইছে কি প্রফেশন ট্যাক্স লাগা আছে না এতো তো সদায় সাল দি থাকে না এতো সাল দবে বলি আহিছে হ্যাঁ ঠিক আছে তো তাই কইছে কি নাম কবি নাম কইছে দোকান লাগা নাম হদিছে নাম দোকান লাগা নাম কইছে মই লাগা নাম কইছে তুমি কইছে না কোয়া পিছে তাই কইছে কি 1500 দিবি और স্লিপ একটা ছোট স্লিপ দি থাকিছে না তাই কইছে তো স্লিপ লবি और 1500 দিবি তো আমি ঠিক আছে না তোমায় দিবলে আমি রেডি হওয়া নাই मतलब এতিয়া লাইসেন্স উলাই থাকিছে না এতো টাইমতে মই লাগা নিউ মার্কেট লাগা উড়া আর এতো খানাইছে তাই কইছে পয়সা তো না দিবি হ্যাঁ এতো তো চালান লব লাগে তো পিছে তাই চালান আমাকে দিয়েছে তো এতো চালান এতো আছে স্যার তো আপনি কোন অ্যাসোসিয়েশন লাগা অফিশিয়ালস খান বসে পয়লাতে দইলে চালান তো না দি তুই হসা আছে পহলে চালান দিয়া নাই তাই পিছেতে ও গাঁও ভরা মেখান লাগা মার্কেট লাগা আইছে তাই কইছে চালান দিব লাগে পয়সা এনা খাতো পয়সা না লব লাগে তো পিছে তাই চালান এতো দিছে তো ইমান সাল তো চালান দিয়া নাই গইলে আপনি kan কিলি কমপ্লেইন করা নাই এতো তো আমি খান তো মনতে নাই এতো খানি মাং দিমাগতে নাই আমি kan এতে বিজনেস অনার লো তুমি জানিছে ইতিয়া আমি kan এতে একবার মিডিয়া সেক্রেটারি অফ বিজনেস অনার্স অ্যাসোসিয়েশন নিউ মার্কেট লোতে আর কথা জানিব ইয়েস ইতু চালান তো ইতিয়া আপনি kan সাই হিসাবতে কিমান ভ্যালিড আছে কিমান নাই এইটো ভ্যালিড তো এটা তো আমি খান তো কব না পারে হলে তো দিস ইজ ফর 22 and 23 তো স্টেমস খান মারি কিনা আছে স্টেম্প খান একো বি নাই আৰু সিগনেচার বি একো নাই আৰু ইনিকাই দিয়ে না আছে তো ইটো খান কালেক্ট কৰা তো ৰেভিনিউ তো ক'ত যায় তো আমি বি জানিবলৈ মন আছে তো ইফ দিস ইজ দ্য কেস we are going to file an RTI কিলা মানে এইটো চ্যালেঞ্জ তো দিয়ে না আছে ফর 1 year হলি তাহান কোন কালেকশন কৰা আছে তোলা একো লাইক সিগনেচার বি নাই সিল বি নাই আৰু এইটো অফিসার লাইক
na likhi na ase aru khali itu hi 1500 itu likhi na ase and like this is for 2022 and 23 itu likhi na ase tan to আমি kan ite aru ekta dukan ekta te aise itu according to business owners association takan la hisab te to tai ki bi olop hudibo apni lo dibi itu text to luisha itu তো আমি নাজানে তাই খান itu দেখি না যাইছে মুইকে হলে মুই তো কব না পারে sabe itu kan sob dukan la nam bi nai iku bi nai no date no years to itu ki year la collection kura ase kobo aru itu dukan la malik to kon ase tai kiniga janibo itu to ini blank paper just rupees 1500 likhi ne iniga rakhi dise aru ikku details bi na likhi ne iniga blank hi rakhi na ase to itu to ami han to namanibo to itu to likhi na ase the Nagaland Professions Trades Callings and Employment Taxation Act 1968 from 6 chalan itu likhi na ase signature khan iku bi nai sabe khali stamp seal signature iku bi nai khali 1500 itu likhi na dis itu ase to ami andu itu to ta kan to itu ki la hisab ti inega collection kura ase aru itu to ki karni collection kura ase without any details na diye na to itu revenue to kot jase ami han bi janibo mon ase from last 10 to 15 years pra collection kura to in terms of kiman collection kure na thakibo aru itu la revenue to kot jege na ase itu ami han to janibo mon ase আমি kan itu two side na both side pra ami kan story janibo itia kun manu bra itu distribute kurna jase tai ki bi ekbar ami kan olop interact kurula ase join kuru thakibi ami kan ite sales tax takan department la officials kan junte ite tax kati ase aru age te ami kan business owners association new market la site la story to huni jaise aru business dukan khan la to ami kan olop query rakhibo ite officials kan ke yes sir itu tahan la complaints tahan pra kwa doile apni kan previous years khan te bi uthai thakise hoise neka tax khan na hoili bi chalan na di guise aji doile tahan pra request kurna tahan pra olop complaint dia biche apni kan chalan dia hoise kiman hosa situ kotha te না আমি চালেন না দিয়ে তো তো পোলা তো চালেন পার্সোনাল তাকান কে দিলে তাকান না পারে গই দোকানে আমি টেক্স তো ওঠাইব এনা ওনা চালেন তো ক্রেক করি না ডিপোজিট করি বলে উইথ দিস তাকান তো ক্রেক ইনা পার্সোনাল দিবি আছে দোকানে আমি ইন দিবি আছে এনি ফার্দার ইনকোয়ারি দোকান যায় না অফিস থেকে ইনকোয়ারি বস আমি লাস্ট সেল কাম দে না আচ্ছা আৰু কোনবা একটা তে আমি খান আগে দে যাতাম তে কোনবা চালান খান দিয়ে তো একু ফিল আপ খান করনা থাকা না স্টেম সিলস খান থাকা না ইতু তো কি কারণে আছে তো তো মান ইতি ইতি হে আনে আছে দোকানে আর ব্যাগ যায় না সিল মারে মাটি গুলে আছে তো আমি খান ইতিয়া both side of the stories তো নি যাইছে একটা সেলস ট্যাক্স ডিপার্টমেন্ট আৰু একটা বিজনেস ওনার্স অ্যাসোসিয়েশন আৰু গাম্বুরা খান লতে নিউ মার্কেট লাগা আমি খান ইতু স্টোরি ফলো আপ ফার্দার জানিব কাৰণে হর্নবিল টিভি চাই থাকিবি উইথ ক্যামেরা পার্সন Nagaland first time state level online philately exhibition Nagapex 2022 kohina aji shuru kurise Hotel D Oriental Grand Gohimade Nagaland Postal Division bra organize korina idu Nagapex 2022 online exhibition do philately promote kurle nimide aro India laga rich cultural heritage showcase kuru nimide ase guse 75th sal azadi ka amrit mahotsav observe kuriya homoy Nagapex 2022 exhibition de Som Kamai, Postmaster General Northeast Region 2 Dimapur Bra Chief Guest Tagishe. Guest of honor Dr. Andrew Ahodo, President All Nagaland Private School Association, aro Dr. Suman Deb, Assistant Engineer and renowned philatelist Kotha Greshe virtual program de. IB detailed report sawo reporter Aduna Lode. Exhibition mogana stage te aji kuri ase to apni laga touch aro idu exhibition laga opor te apni age din ahibole din de ki expectation kuri ase alap mogana ke share kuri dibe. Actually today we are holding this the first Nagapex, that is Naga is a thing from Nagaland and Pex is philately exhibition is a short form, so Nagapex 2022. Usually we have it in physical mode, that is in a place where we have exhibition hall and stamp are exhibited physically, but this year because of the pandemic and at the same time using this as a platform, we are trying to reach out online through our telecasts and also through our website and all these things. The participant will be there and the aim of this whole exhibition is to promote the philately activities in the state, especially for the young people. Philately is not just collecting of stamp. It is a study of stamp. So it tells you that it can be on any theme or it can be on
like culture or sports or even like World War II, World War III, that sort of thing. You can any thematic collection you can do, and as you start collecting, and it adds value as the years go by. The value, as I said already, that is like investing in the stock market. We need to inculcate in our children how to collect stamp, and because it teaches not just about saving or not just about collecting, but it also teach you about that place culture, the country's culture, or other countries' culture, and all this. You need little bit of technical help. So this exhibition will also teach the children how to collect, how to preserve them for long, and how to collect in such in a scientific way and preserve them. And these are taught by experts during the exhibition, and you can raise queries through our website and others. And the aim, especially in Nagaland, is to promote among our students. अपने लगा observation हिसाब से इटू philately इटू hobby नोलेबी इटू stamp collection कुराला, especially in Northeast as well as in Nagaland. How popular is it? I think stamp collection is a very old hobby. They used to say that stamp is the collection king of hobbies, because so many people are involved, from children to old people. And in Nagaland also we have some very senior philatelist, and I would not like to name them, it's not nice, but we have more than, we have a network of around 100 or so serious collectors. In the Northeast we have more than 3,000 collectors, and they all are participating in all our exhibition, whether in different states also. Aji hamahan edo competition Korea do categories 1 to 6 thakise classes koine to edo 1 to 6 to edo philately khan competition aro category 7 thakise edo classes 7 na etare hole to sob open category aro 8 thakise 8 category te hole to youth edo khan do school students khan aro amahan edo classes bi divide korine age group korise age group duita thakise to age group duita te to 13 to 17 aro 19 and above ina gorine amang category duita korise to yate hamahan student competition de student competition de 16 participant aise aro exhibit to hamahan 135 exhibit paise aro from invitees 12 renowned philatelists para hamahan exhibit pa to 721 exhibit paise online philately exhibition la theme to main to this time to itu preservation of Indian rich culture heritage invitees khan bara exhibit dia do hamahan manukhan najania bi thakibo first stamp penny blade itu khan bi exhibition da dine rakhi ase to manukhan itu hamahan laga itu website te www.nagapex2022.com de tahan tate jaine itu browse korine saise kole beshi kisim stamp sundor purana ekdom rarest of the rarest kan bi dikhibo hamahan Nagaland ekla bi nahoy outside Nagaland bar bi manukhan itu tahan la exhibit na display korise de Someone aji apni gan bi itu ekta special cover koina itu apni gan release korise to itu la upor te alap koi dibo parbo itu amahan laga exhibition itu online exhibition itu commemorate koribole ki karone itu la theme main theme to preservation of Indian rich culture heritage itu thakia para amahan itu sikrini bi naga laga especially angami nagas sikrini itu every year celebrate kore to amahan itu theme lode amahan bi itu ekta culture ase itu theme hisabte preservation of Indian rich culture itu hisabte amahan itu sikrini itu theme loine amahan bi itu commemorate koribole itu la special cup. And ICSC is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy and geography.
All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success, 10 years of trust, 10 years of service to Naga youth, 10 years of number one. Nagaland Postal Division Braji First State Level Virtual Philately Exhibition Loshi Gohimade Aro Guest of Honor do Dimapur Bra Award winning Philately collector Dr. Andrew Ahodo Tagishe. Idu even though state cultural heritage to promote Gurule Karne Asikwekina organizers Kambra Chunaishe. IB detailed reports ho. Nagaland Division Braji First State Level Philatelic Exhibition organized cruise. Idu do virtual pro cruise. To exhibition day, American guest of honor doile Dr. Andrew Ahoto ase. Aru Dr. Andrew Ahoto doile Philatelic Award National Award winner ase tai. Aru bishi renowned ase. Philatelic doile stamp collection. To itu opor American all details te janibo. Yes sir, welcome to Hornbill TV. Hi, good afternoon and thank you very much for having me over here. Yeah. So sir, when did you started this philatelic collection? Yeah, actually, I never knew that I'll be one of the collectors in the stamp, but I started back when I was in the school, those days in class 7, probably when I was young. And then it inspired me because we were, those days, the only communication was letter writing. And we used to have a pen pal or the pen friends we used to have those days. So from there it started off and we started liking all the foreign stamps usually because they were very colorful, very nice, and even the letter pad was so beautiful. Even we used to get scented envelopes and scented writing pad also, you know. So that is how we got inspiration. And when we studied in the school in Darjeeling, when we were in St. Joseph's North Point, a lot of friends used to come from abroad. So they used to have various kind of stamps and colorful, very attractive kind of stamps with envelopes. So that's how it inspired, you know. From then on, it was no turning back. Yeah. So can we know about your collection for? Yeah, actually, not bragging, but I think in the Northeast, I'm also one of the highest collectors of numismatic. And numismatic, it means like coins and currencies, and philately means stamps collection. So stamp collection is not only collection, but it's a research that you have to go and you have to understand what it is all about. And I also do love collect antiques. So these are the three prime project, which aspires me to be a collector. And I love it because it gives kind of a heirloom, and it gives kind of interest that when you're in the lost in the world or we have nothing to do, at least we can go through this stamp collection, coins and antique, you know, and re-study everything as to from where it came, how it came, because in the stamps we see that a lot of history can be connected, and it has got in various shape and size. It can be on any kind of thematic kind of arrow signs. It can be on agro. It can be on the your revenue stamps, you call it. It can be Cinderella stamps. It can be on animal, flora, fauna, you name it. Everything is there on great personalities of people across the globe, within India, and also about your tradition, culture, everything. So stamps covers a lot of dynamic kind of variant features, you know, so which is very interesting. Yeah. So people, they say that the stamp collection it's dying. I mean, this tradition is dying away because after the coming of this email, electronic mails and all. So in order to promote and preserve, do you have any visions? Yeah, actually the only thing that how now we can promote is because this stamp actually, although the email may come in or might come in, but we need to communicate, you know. There are a lot of hard copies that we need to send through across the globe, like certificate to be sent or important documents. So I don't think so. Even if the coming of the email or all this electronic media, I think the postal department will be alive because there is documentation to be sent through the postal department. And it is this postal department that can connect
the world, because postal department also not only doing on the stamps and collection of sending letters or parcels, everything, but it also does on the insurance also. They have a lot of insurance company, and plus money also transferring of MO. Those days we used to have money order when we were in school and colleges. We never had that banking system because that was not there. But we used to have money orders. So the postal department used to come to our colleges, school, and they used to give us, hand over the money. And that was our pocket money those days. No? So we used to always feel thrilled, to get the money order from a postal service and all. It was so exciting, So this is something that I think the postal may not die that soon, but it is a legacy that we need to keep upkeep, because hats off to them, and because of them that we were connected to one another. So do you have any message to the young philatelist of Nagaland and the Northeast state? See, the only thing I would like to tell to the young people, studies is one part of life, but you need to have a lot of skill, and also you need to have a lot of choice of hobbies, and hobbies can be of any form, It is not only the stamps and collection, you can even collect. I have seen people collecting even buttons. They collect caps, they collect goggles, they collect bottles, they collect masks, they collect shoes. You name anything, everything is collectible. You can collect watches, you can collect cameras, you can collect socks also if you want. I mean, just like that, So there are variants, You can collect every material that you see in the world is collectible. And if you have the real passion, you can display everything, even nails to that extent, even screws, even the switches, even the colors. You name anything that you see across the globe, everything is collectible. So it depends on the hobby that burns within you, the passion, So everything is collectible, and I would like to tell the young enthusiasts, do not just be focus on one side. You can have numerous hobbies, that keeps you alive. You can even collect books, as a hobby. You can also collect covers of the books. You can collect anything, So that is one thing I would say to the young generation. See out of the box, Don't be focused only in one angle, only on your bookish knowledge, but go outside the bookish knowledge. Yeah. Thank you, sir. Thank you. Uttar Pradesh Assembly elections nabunchagide Union Home Minister aro BJP leader Amit Shah bra February 3 de Anup Shah Assembly constituency Buland Shah Republican ge address dia homoy kushi Lodas laga badan zorwa mariole aro Samajwadi Party MP Azam Khan ge jail bra shock hobodi bole संजय शर्मा को आशीर्वाद दोगे? अरे आप जोर से बोलो जरा, दोगे क्या? कमल के निशान पर बटन दबाओगे? योगी जी के हाथ मजबूत करोगे? मोदी जी के हाथ मजबूत करोगे? देखो भाई, कमल पर बटन तो जरूर दबाना, मगर कमल के बटन पर उंगली में जोर से दबाना कि बटन अनूप शहर में दबे और जेल में आजम खान को झटका लगे। दबाओगे क्या? पक्का? Union Law Minister Kiren Rijiju Rahul Gandhi laga Judiciary aro Election Commission de remark de apology demand grishe. Kude Rijiju goshi ki Rahul bra constitutional authorities karne eku record nai kohina etu karne desh laga manu Indian Judiciary aro EC kange unconditional apology dibol lage kohina. I personally don't take Rahul Gandhi seriously and his thinking, his senseless remarks all the time, but because he is a leader of his political party and he has spoken these words on the floor of the house, I have to take note of these very, very serious charges he has leveled against the constitutional authorities. So there is no way out he will escape. He has to come before the House and he has to tender unconditional apology to the Supreme Court, to all the courts of India and to the Election Commission of India. BJP MP Kamlesh Paswan bra President ge motion of thanks speech de abijide Congress leader Rahul Gandhi bra kwado speech to bishop bhal thagise holibi wrong party de ase ko abijide Paswan bra kwado Congress leader do party aro nichor opore focus kro lage kushe और जो हमारे समाज चाहे दलित समुदाय की बात हम करते हैं, दलित शोषित वंचित पीड़ित लोगों की बात करते हैं, तो सिर्फ हमने कल कहा कि
ये सिर्फ नारों में ही रहा। कांग्रेस के जब भी बजट आया, जब भी राष्ट्रपति अभिभाषण पर बोलने का, सरकार को अपना बजट प्रस्तुत करने का रहा इनका, तो हमेशा नारों में रहा। गरीबी हटाओ की बात हमेशा कांग्रेस पार्टी करती रही। गरीब तो हट गए, लेकिन गरीबी नहीं हटी। तो उसी पे मेरा वक्तव्य चला था। तो इन्होंने मुझे बोला कि मिस्टर पासवान, यू स्पोक वेरी वेल, आई थिंक यू आर इन अ रॉन्ग पार्टी। तो मुझे रिएक्शन हुआ कि ये गलत बोल रहे हैं। दलित समाज में आता हूं और भारतीय जनता पार्टी जो मुझे 3 बार सदन में भेजने का कार्य किया, टिकट दिया और जो सम्मान दिया, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया, तो मुझे लगता है इससे बड़ा ओहदा और मेरे लिए क्या हो सकता है। और मैं राहुल गांधी जी से सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूं। এতিয়া কাৰণে দৈমানী আছে আৰু আলাগ আলাগ খবৰ কাৰণে আমি আনচাই থাকিবি হৰ্ণবিল টিভি।